Puspita Raja Herbal, salam sehat alami. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 97.8 FM ELMC Bang HS, apa kabar? Sedulur Bang HS dimanapun Anda berada. Kembali di kesempatan malam kali ini, hadir lagi di gelaran KB Kajian Belajar Herbal Mia Kayu Manis yang menemani panjenengan semuanya. Dan tentunya nggak sendiri ya, kalau misalkan namanya podcast pasti ada yang diajak ngobrol. Kalau sendiri nanti jatuhnya pidato ya. Kali ini Mia sudah bersama dengan beliau sang formulator dan juga motivator herbal kita Bang HS. Teman-teman yang ada di rumah, hai selamat malam di 97.8 FM. Juga teman-teman yang ada di TikTok kami di Hasan Sabil Official, apa kabar? Juga yang ada di YouTube maupun di Facebook kami. Apa kabar Bang HS? Halo ya, kabar baik. Sehat ya Bang ya? Alhamdulillah. Mhm, Dan semoga teman-teman kita yang di rumah, sedulur EMC baik. dan fan Hasan Sabila selalu sehat ya. Untuk hari ini ada satu pembahasan yang ini cukup banyak ya pasien-pasien Bang AS yang mengalami, yaitu adalah batuk kering gitu ya. Batuk, ya batuk ini memang ada beberapa ya dibedakan, ada batuk kering dan juga batuk yang ada riaknya atau bisa menyebutnya ya batuk basah mungkin ya, karena lawannya kering kan basah gitu ya. Batuk berdahak seperti itu ya Bang ya, biasanya batuk berdahak dan juga batuk kering. Nah ini juga rawan rentan terjadi kepada bahkan semua usia ya Bang ya, sangat rentan terjadi. Ini bisa sangat mengganggu juga, apalagi yang kadang ada yang, aduh kalau batuk itu sampai, mohon maaf terkencing-kencing gitu ya, harus menggunakan, pembalut gitu ya, karena kalau misalkan tidak pakai pembalut, terkencing-kencing nanti untuk sholat jadi tidak sah gitu ya Bang. Itu sangat menyiksa ketika seseorang mengalami batuk yang tidak boleh kita sepelekan, ternyata batuk ini juga, erat hubungannya dengan beberapa hal seperti gejala penyakit, begitu ya Bang ya. Nah, malam kali ini Bang Es akan membahas mengenai gejala batuk kering. Nah, mungkin nanti, Bang Es akan langsung membedakan ya Bang ya, dari batuk kering dan juga batuk berdahak. Bedanya apa dan kalau gejala batuk kering itu apa saja? Betul. Seperti itu. Bedanya sangat sebenarnya kalau kita paham ya, Mhm, bagi mereka yang memang bidangnya medis atau iya, mempelajari ilmu medis, kalau yang kering ini lebih ke virus. mhm. Kalau kering ya Bu ya, Oh makanya baik, sembuhnya dia lama Bu, virus ya. baik. Kalau yang basah ini ke bakteri. Itu, lebih cepat sembuhnya, Oke, bedanya itu ya Bang, kalau bedanya basah itu itu, ke bakteri, kalau betul, virus itu ke kering. kering. Oke. Nah, sedangkan untuk gejala-gejalanya sendiri Bang, untuk batuk kering, kalau batuk, berdahak kan seperti kita tahu pasti ada dahaknya, itu sudah secara fisik batuk ada dahaknya Basah, berarti batuk basah. Nah, ya. kalau batuk kering Bang? Nah, batuk kering bedanya begini, Pak, batuk kering ini adalah batuk tanpa dahak, batuk terus, kena suhu dingin semakin kencang batuknya, Wow. tapi tidak berdahak. Nah, ini yang membuat jadi tersiksa. Karena tidak berdahak itulah tenggorokan bisa luka atau yang disebut radang. Radang, baik. Yang disebut radang. Ini, tapi batuk yang basah atau berdahak, dia tidak akan terjadi radang. Karena terlindungi dengan air atau enzim ludah. Yang kedua, Bapak, tenggorokan itu gatal. Dengan gatal itulah Bapak jadi akhirnya banyak minum. Mhm. Tenggorokan gatal dan tenggorokan kering. Yang keempat, suara pasti berubah. Karena tidak ada lendir, jadi suara jadi serak. Itu batuk kering, Pak ya. Yang kelima, setiap tarik napas, Bapak pasti batuk. Kenapa? Karena rongga tenggorokan menyempit. Kalau keringan dia menyempit, Pak. Bapak tarik napas,
untuk mengambil CO2 dibuang, ya, tenggorokan malah menyempit, maka Bapak akan terjadi batuk. Baik. Ya, yang keenam, setiap bicara disertai dengan batuk. Yang ketujuh, dalam suhu dingin ini mungkin di daerah memang pegunungan yang Baik. dingin, Atau AC, dibuat dingin ya, gitu ya, Bang, ya? ya, itu selalu akan mengeluarkan batuk yang tidak pernah berhenti. Nah, yang kedelapan, tenggorokan terasa perih. Yang kesembilan, tidak tahan minum yang bersifat panas, sifatnya panas dan pedas. Nah, yang ke-10, rongga tenggorokan terasa menyempit ketika kita ingin bernapas. Nah, yang ke-11, otot dada nyeri dan kencang. Terlalu lama Bapak untuk batuk, ketika batuk kan otot bereaksi, Pak. Terjadi kontraksi, terutama otot pada dada. Nanti saya kasih resepnya ya. Apa, Bang? Kenapa Nah, harus nanti? Sekarang, Bang? resep batuk kering. Daun pinus sejumput, kondisi segar ya. Baik. Temu giring 4 potong-potong. Baik. Daun mangkokan 3 potong-potong. Nah, 3 bahan ini bisa untuk mengatasi batuk kering. Wow. Dari Nah, bahkan ini dari daun-daunan ya, Bang, satu umbi betul. dari temu giring tadi ya? Nah, Mhm. saya ceritakan kenapa saya mengambil ini. Baik. Dan ini saya uji coba ternyata bagus sekali. Nah, batuk kering, 1, saya harus menaikkan imun. Yang kedua, saya harus membunuh virus. Baik. Ya, maka ada daun pinus dan temu giring itu untuk membunuh virus. Untuk imun tubuh ada di daun mangkokan. Karena di daun mangkokan selain dia ada vitamin C, ada zat besi, ada potasium, ada kalsium di daun mangkokan. Ini bagus, artinya vitamin yang saya sebutkan tadi adalah vitamin-vitamin untuk membangun imun. Sehingga imun dan senyawa yang dapat membunuh virus saya gabungkan jadi satu. Maka jadilah resep untuk batuk kering. Wow. Daun pinus, temu giring, Dan daun daun mangkok. mangkokan. Berapa ini, Bang, jumlahnya tadi sudah? Airnya? Kalau airnya 4 gelas, sisakan 2 gelas. Nah, sekarang batuk basah. Batuk basah baru saya mulai main, yang saya ambil adalah senyawa panas. Baik. Batuk basah karena lendirnya supaya keluar. Kalau keringan tidak berlendir. Kalau basah kan numpuk lendir di tenggorokan. Maka di situ mulai ada cengkeh 6, serai 2, bawang putih 3, jahe emprit 2, cabai jamu 3, kemudian ada temulawak dan temulawak 1, kunyitnya 2. Ini untuk batuk basah. Beda kan, Pak? Jauh kan? Nah, batuk basah yang diupayakan adalah mengencerkan lendir tersebut supaya keluar. Sehingga tidak ada lagi penyimpanan bakteri pada lendir tersebut. Baik. Kita buang. Di samping kita meningkatkan imun. Oke. Nah, obat jadinya, Bang, apakah sama ataukah beda?
Nah, yang basah tadi Mhm. itu pakai A2 dan Verti. Kalau yang Oh. kering Brico. Baik Bang, kita akan menjawab atau membaca beberapa pertanyaan yang udah masuk ya Bang ya, secara singkat. Dari Kak Damar, Bang, saya sering mengalami pusing. Kenapa ya Bang di leher keringat dingin? Pakai produk Oh, Verti keringat dingin. pakai produk Verti bisa G1000 nggak ya Bang? Oh sebenarnya. G1000 Kak. Ya, Mhm. G1000. Kalau Hmm. ada keringat dingin, G1000 jusnya HB. Ini Hmm. menunjukkan bahwa oksigen yang beredar pada pembuluh darah ini sedikit, sehingga dia mengeluarkan reaksinya pada keringat dingin, Oke. gelier, gampang masuk angin. Itu rendah HB. HB yang tidak stabil. Kemarin sudah kita bahas kayaknya itu ya. Sudah, Nah, baik. itu boleh menggunakan jus HB. Jus HB apa saja nih? Bayam 3, kacang panjangnya 3, dan selada gentingnya 3, dijus dengan segelas air dan disaring. Bisa ditambah kunyit ya. Kemudian selamat malam ini tadi dari Mas Jio, pejuang sembuh wis. Semangat Mas Jio. Assalamualaikum Bang. Bang, Waalaikumsalam. kalau cedera sumsum tulang belakang resepnya apa ya? Untuk membangun sumsum tulang, kalau sumsum tulang ini Pak, pastinya ada kalsium, pastinya ada protein, pastinya ada potasium, vitamin B kompleks, vitamin B12 ya. Nah, kalau kita produk yang jadi, Bapak tinggal konsumsi aja, itu ada A2 dan Ratogen. Itu untuk sumsum tulang. A2 dan Ratogen ya Kak ya, Ya. Kak siapa tadi? Nah, kalau rebusan biji-bijian ada biji mandingan, Biji salak, biji biji petai Cina, kurma. biji kurma, biji salak gitu. Mhm. Biji-bijian ada biji jambe. Kemudian halo selamat malam dari Kak Julius Suharta. Bang, kalau obat herbal untuk pengantar batu ginjal apa ya? Penghancur mungkin. Penghancur. Ini Bapak yang tadi Batu konsul bukan ginjal. sih kayaknya yang tadi kan. Yang Batu tadi ginjal. dikasih piris Ada kalau ya, ada Arda, piris. ada Microsolen dan Piris. Oke. Piris itu untuk supaya pinggang tidak sakit. Dari Ibu Sri Lestari, Assalamualaikum Bang. Saya ada saraf kejepit di pantat sampai kaki sakit. Ada asam lambung dan ada ambeien. Nah, produknya apa ya Bang? Ini beda penyakit Bu ya. Ambeien, asam lambung, saraf kejepit. Nah, saraf kejepit pada bokong itu ini saraf yang terjepit pada otot bokong Bu, hamstring namanya itu kan, otot pada saraf pada hamstring. Itu adalah otot yang menekuk pada bagian sendi. Nah, itu Bu Ibu pasti posisi posisi jatuhnya itu terduduk pada tulang bokong. Tulang bokong itu akan dihubungkan ke panggul ke tulang ekor, itu disebut sakrum. Nah, tulang segitiga ini disebut sakrum. Itu tulang penghubung, Bu. Oke. Penghubung badan dan kaki. Begitu nggih. Terima kasih sekali untuk teman-teman yang sudah bergabung di malam kali ini. Jangan lupa di-follow biar panjenengan tahu nanti Bang AS kapan live-nya biar mendapatkan ilmu-ilmu baru lagi dari beliau Sang Raja Herbal Dunia. Bang AS matur Terima nuwun kasih. untuk malam kali ini. Sama-sama. Terima kasih untuk kebersamaan Anda. Insya Allah nanti kita ketemu lagi di lain kesempatan. Mia Kayu Manis pamit. Bila taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puspita Raja Herbal, kami tidak kemana-mana, tapi ada di mana-mana.